Jesús? ¿Cuál principio nos enseña Jesús en su palabra con toda esta historia que sucedió? Es toda una historia trágica, imagínate, su mejor amigo está súper mal, está fatal su mejor amigo está fatal en cuanto a salud, ¿verdad? Lázaro está mal, las hermanas le avisan a Jesús de que su hermano está mal, de que está grave. Jesús, cuando se da cuenta de esto, no va de inmediato a la escena. Quiero que vayas notando estos detalles que nos narra la historia. Cuando Jesús se da cuenta que Lázaro está enfermo, Jesús no se va corriendo directamente a donde Lázaro. Jesús se queda por 2 días más. Jesús espera. Quiero que anotes este primer principio. Espera. Jesús se espera. No se va locamente corriendo donde Lázaro, sino que Jesús mantiene una posición, mantiene una postura y se espera. La pregunta es, ¿qué hace Jesús en medio de esa espera? Y la respuesta está en el versículo 41 de Juan capítulo 11, que es el versículo sobre el cual nos estamos basando hoy. Dice la Biblia que cuando Jesús llega, ya se encuentra a Lázaro muerto, ¿verdad? Ya está sepultado. Entonces Jesús viene y lo primero que hace es decir, quiten la piedra. Luego Jesús dice, ustedes tienen que creer porque si ustedes creen van a ver la gloria de Dios. Y seguido de eso viene el versículo 41. Y dice la Biblia, entonces quitaron la piedra de donde había sido puesto el muerto. Y Jesús, alzando los ojos a lo alto, dijo, Padre, gracias te doy por haberme oído. Yo sabía que siempre me oyes, pero lo dije por causa de la multitud que está alrededor, para que crean que tú me has enviado. Y habiendo dicho esto, clamó a gran voz, Lázaro, ven fuera. La mayoría de personas, como bien lo acabamos de oír, dijeron que lo que Jesús nos está enseñando es tener fe. Pero hay un principio más profundo que el tener fe. Y es la anticipación y la preparación. Anota esto porque es bastante puntual. Hay un principio que Jesús nos está enseñando que está totalmente aparte de la fe, porque evidentemente para todo necesitamos fe, pero hay un principio básico que necesitamos comprender para poder caminar en los milagros y se llama la preparación y la anticipación, o la anticipación y la preparación. Pastor, ¿qué significa eso? Explíqueme, porque el asunto se está poniendo bueno y el tema está interesante. Bueno, la anticipación y la preparación tiene que ver con lo que tú previamente a un milagro has hecho en la intimidad con Dios. Aquí viene una palabra llena de sabiduría para tu vida. Nunca puedes exigir públicamente algo que en la intimidad no hayas vivido. Voy a repetirlo una vez más porque esto tiene muchísimo peso. Es más, le voy a decir, esto está para que usted lo suba a Facebook, para que lo suba a Twitter, a Instagram y que ponga lo siguiente. Nunca puedes exigir en público algo que en la intimidad no has vivido. Y usted le pone ahí atentamente, Pastor Byron Salazar. Eso está profundísimo. Por eso la Biblia dice que todo lo que nosotros hagamos en lo privado será recompensado. ¿Dónde? ¿En dónde? En lo público. Cuando Jesús alzó la voz y dijo, Señor, gracias por haberme oído. Yo sabía que siempre me oyes. ¿Qué está diciéndonos Jesús? Que Él clamó por ese milagro en ese instante o antes de llegar a ese lugar. La Biblia nos está diciendo que Jesús clamó por el milagro antes de llegar a ese punto donde era necesario el milagro. De pronto, ¿será que por eso se quedó 2 días esperando?
Porque antes de ir a manifestar un milagro de tal magnitud, primero tenía que prepararse en la intimidad, en oración con su Padre. Jesús nos está enseñando algo muy puntual, y es que para que ese milagro de resurrección sucediera, antes tuvo que haber sucedido en el lugar secreto entre él y su Padre celestial. Eso quiere decir que antes de que Jesús fuera a dar una orden de que quitaran la piedra, porque si ustedes notan, uy, eso está buenísimo, quiero que noten esto, Jesús en ningún momento ora para que Lázaro resucite. Jesús solamente da una orden: quiten la piedra, y Lázaro, ven fuera. ¿En qué momento Jesús oró? ¿En qué momento Jesús dijo: ay, Señor Dios Todopoderoso, ay, mira, ten misericordia de Lázaro, que es mi amigo? Jesús en ningún momento ora. Jesús da dos órdenes: uno, quiten la piedra; segunda orden, Lázaro, ven fuera. Nunca oró por el milagro en ese momento. Entonces, ¿cuándo Jesús oró por el milagro? Lo hizo con anticipación en el lugar secreto. Y todo lo que Jesús vivía en el lugar secreto, a puerta cerrada, se manifestaba en lo público. Jamás en la vida puedes exigir algo que no has vivido en lo íntimo. En mi caso, ¿saben qué hago yo? Antes de una prédica, antes de un tiempo de oración, con muchísima antelación, yo ya tengo en oración a todas las personas por las que voy a orar. Pastor, pero ¿cómo así? Usted ni me conoce. No, yo no lo conozco a usted, pero de pronto sí sé que hay personas que van a tener necesidades y que necesitan que esas necesidades sean suplidas. Y mi oración es: Señor, te pido, Dios, que tengas misericordia de esta persona. Señor, ten misericordia de los que están pasando por un momento así, así, así. Señor, haz milagros de esta magnitud. Pum, pum, pum. Y empiezo a orar con anticipación a lo que me voy a encontrar, porque sé que las victorias y los acuerdos a los que yo llegue en el lugar secreto, en la intimidad, se van a manifestar públicamente cuando me toque compartir u orar por los demás. Nunca olvides este principio. Todo milagro se gesta en la intimidad entre tú y Dios. Punto. ¿Tú quieres tener una vida de milagros y ser muy usado por Dios? Comienza en la intimidad. Todo milagro se gesta en la intimidad. Una persona que fue sana de un dolor de cabeza, a través de tu oración, fue sana porque tú en tu habitación tuviste un tiempo de clamor por esa enfermedad. Pero jamás en la vida vas a venir a lo público a exigir algo que en lo privado nunca has ganado, nunca has vivido. Es como la gente que piensa que porque predica la palabra de Dios ya va a caer la gloria de Dios y van a suceder cosas maravillosas, y se equivocan. Si nunca han vivido la presencia de Dios en ese lugar secreto, ¿cómo esperan que la presencia de Dios se manifieste en un lugar público? No tiene sentido. Les cuento algo quizás que no vaya basado en los milagros, pero para que ustedes comprendan lo que es la intimidad y lo público. Saben que yo desde chico siempre soñaba con llegar a ser un predicador, un pastor, etcétera, predicar. Pero me costaba mucho porque no tenía facilidades para hablar, tenía muchos problemas de lenguaje. Pero yo dije, necesito prepararme para que cuando se me dé la oportunidad de hacerlo, lo haga bien. ¿Y saben qué hacía? Y se los digo con toda honestidad delante de Dios. Yo tenía una computadora chiquitita, una portátil chiquitita. Y yo agarraba esa computadora y la ponía a grabar el audio. Ponía la computadora en un lugar determinado. Y agarraba un montón de peluches que tenía en mi cuarto. Y ponía todos los peluches como sentados alrededor mío. Delante de Dios le estoy diciendo esto. Ponía todos los peluches sentados alrededor mío. Y yo me paraba frente a ellos y comenzaba a predicarles. Yo les decía: bueno, mis queridos peluches, Elmo come galletas, Rana René, hoy vamos a hablar de este tema. Y me ponía a predicarles.
Por ahí a veces tenía que regañar a la rana René, que se ponía de hablantina. Pero me ponía a predicarles en mi cuarto con la puerta cerrada y me grababa. Después de que les predicaba, me ponía a escuchar la prédica que les había compartido. Y yo decía, no, estoy mal, tengo que volverlo a hacer. Y lo volví a grabar y les volví a predicar. Y esos peluches me tuvieron tanta paciencia. Y yo les digo que muchos de esos peluches tienen muchísima más madurez que muchas personas que conozco. Porque recibieron palabra todos los días. Yo no era pastor, yo no predicaba, no era predicador, no era nada. Pero tenía ese sueño. Y sabía que para poderlo alcanzar tenía que prepararme en la intimidad. La gente lo escucha a uno hoy hablar en la radio, lo escucha a uno hoy predicar o predicar en la iglesia o en algún evento que nos inviten. Y piensan que toda la vida de pronto fue así, pero no. Todo nace en la intimidad. Y jamás vas a poder exigir o hacer algo que en la intimidad no hayas ganado. Y llevando esto a los milagros, si tú quieres ver personas paralíticas poniéndose de pie, no vayas donde un paralítico y le digas que se ponga de pie, no. Ve a la presencia de Dios, al lugar secreto y habla con Dios. Y dile, Señor, ten misericordia a estas personas. Y cuando salga del lugar secreto y vayas donde un paralítico, no tendrás que orar, simplemente darás una orden y se levantará. Porque todo lo que gestó ese milagro se hizo previamente en el lugar secreto.